Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung salai na, tini khe chung khila mailam sinai rao bai taphil yag sadi bungso rao hingmo mani topics no tui se tini chung bo video sa ye khnalai nai. Abo khila mailam sinai rao le sbo phi, akhe brekhe ye ong mi brao le khila mailam si phi, tini ang no pa ha kaham khe ye bo video wo srai srai khe ye sa ye khnari nai. Hing khe specially tini bo video wo ang nrao no sasoi ni mchumo khe, TSP bai Tipra Motha ni kau no tui ye se Kanchanpur 60 constituency ni kau no tui ye se uchih ma saphi nai. Hing khe boro wo mya rao mya khe rao wo ang video staomo joma wo kenoi stao ha, laiphaimo wo video kenoi stao ha, Kanchanpur 60 constituency ni kau no tui ye. Hing khe aro wo khe chini Bru candidate, dol keha ni kenoi candidate bahcha mi hing ye kauphi sa ye aro bahcha ye tongnai rao tong ou. Hing khe kehama khe bo ong ha Omotoi ni dol, kehama khe bo Thaiphlung ni dol, abo no joto si ou TSP bai Tipra Motha ni hing ye. Hing khe boro ni bsing yo chung kaham khe si yag naima khe, bangma khila mailam sinai YouTuber rao brao saphimo no chung khna ye nai mi. Hing khe boro chung sa ye nrao no kauboi kauboi no sa ye khnari tongmo kau rao khe are dei khe se ong ye thanng ha chung khila mailam siya rao khe. Khe aro mi tini bo video wo ang nrao no sapai ye khnari nai. Hing khe tre nrao laiphainai video wo bangma brouh comment samya hamya khe nai tong ou aini video wo. Nrao joto khila mailam sinai rao nrao no pho ang kaham khe sa ye khnari nai tini bo video wo. Nrao no ang proof pho no phnuhpai ye ri nai. Buktui brouh le sbo ni brouh so, buktuima party le buktuima party ni so, abo kaham khe nrao no ang bo video wo phnuhpai ye ri nai, sapai ye khnari nai. Hing khe abo ni baoh panda wo joto khila mailam sinai rao uaingsouh ye nrao bo video no skang kaham khe paisouh ri ye nai di. Akhe tre joto mma mpha, achoi achu nrao joto no pho ang kaba ou. Bo video no nrao kaham khe ye khunju wo klouh ha ri ye khna ye nrao kaham khe bchi ye la di. Tini ang nrao no pa ha kauboi kauboi sapai ye khnari nai. Tipra Motha bai TSP ba pal de, pal ya de, akhe Tipra Motha ni brouh so le sbo phi abo rao no kaham khe sa ye khnari nai. Hing khe je nrao tini yo Gocheram para wo keha aro wo ha bagra ba chini raja bung thanng ye aro visit khe ye aro wo bung kau samo rao no nrao aro thanng ye maising ye khna mi asing khe nrao si pho no sinai hing ye ma choung ou ang sa ya kho ni skang wo pho. Arpho nrao tre kaham khe mchinai ni baoh panda wo, akhe khila mailam sinai rao bai phil yag ya khe tongmai yag nai ni baoh panda wo khe nrao bo video no nai mi asing khe ham nai. Hing khe bo video wo ang nrao no sa ye khnari ni choungmo le, boro wo Tipra Motha bai TSP je pho no ongthou, abo brao klang ni candidate rao no ang chá yag ya ong ye kau samo ya, himba arpho boro wo chung mchi yag nai nangsouh ye tongmo ni baoh panda wo khe ye ang bo kau no samchum se. Tipra Motha ni je pho no ongthou, TSP ni pho no je pho no ongthou, abo ni baoh panda wo chung maha khaukchi yagmo kroi. Sir Songkor Reang no ba Ata Songkor Reang no pho chung le khasouh ou, akhe Sir Philip Reang no pho no chung le khasouh ou. Mami khe brao kenoi ni se Bru mo ni baoh panda wo, akhe intellectual bai intellectual brouh se, lekha pora nang brouh se. Sir Philip Reang pho bung pho lekha pora nang brouh se. Hing khe jang Sir Songkor Reang pho bung pho lekha pora nang ni brouh se. Brao kenoi ni bsing yo asuh ho phehlaimo kroi. Are ong mi, bo brao chlangnoi ni bsing yo le brao no le chung maha pho no hamya le sa ya. Arpho boro sisa chal tong ou, boro sisa tali mali khemo ni baoh panda wo se brao pho no ong ou. Hing khe abo ni khuiphi ye taohsa choung ye nai naima tongphi ou bo chlangnoi ni bsing yo pho no. Brao kenoi ni bsing yo keha yaba keha sisa mchi ni nang ou, kenoi ni bsing yo no mchima le nang ou, arpho kenoi ni bsing yo keha brao ongsloih khlai ye keha party no nangkhruh asing khe abo se souhplung laimai nai hing ye ma siri phi ou. Khe phai di taoh le chung khila mailam sinai rao ni kau no salai naigra na. Khila mailam sinai rao ni kau brao sa ye thanngmo khe bodei khe se khila mailam sinai gbangma YouTuber rao samo ang khna nai mi. Brao samo khe bodei khe ye TSP bai Tipra Motha le pal se. Mami hing khe Tipra Motha bahchamo TSP ni registration number bai se bahcha ou hing ye saphi ou. Okay, abo chung accept khe ou. TSP ni registration number bai no Tipra Motha bahcha khna poila wo le. Himba arpho taoh wo le TSP ni registration number bai le tong si ya, ba Tipra Motha ni pho registration number ong ye thanng ha. Khe arpho boro chung taohsa abo ni history no sini nang ou, abo ni klau ni kau no. TSP registration number ba Tipra Motha TSP ni dei yo khe ma bahchamo khe tma mi hing khe, poila wo khe Tipra Motha ni khe registration number kroimo ni baoh panda wo se TSP yo hah ye, TSP pho ma mi hing khe chini Tipraland State Party ba hing ye abo ro nching yo se ma bahcham se. Hing khe arpho abo ni yakgu wo abo TSP bai Tipra Motha brao kenoi pal onglai ye thanng ha, merge onglai ye thanng ha. Pal onglaimo chouh ya, thoi ya ha ni pal ong yag naima ni baoh panda wo khe pal onglai khaohmo se. Merge hingmo bai alliance hingmo le kauthai juda se. Alliance onglaimo khe srahama ni baoh panda wo pal ong ye samung tanglaimo. Merge ongkhaohmo khe abo khe thoi ya ha ni, ksung ha ni pal khe onglaimo, permanent khe ye pal ong ye thanngmo. Taoh for example sa ye tha sing khe, Bangladesh bai India 1971 wo war ong phuh wo, arphuh wo ron onglai phuh wo, Bangladesh rao no India rao le tma ni baoh panda wo nangkhruh mi, abo chung nai ye nai sing khe si nai. Hing khe arphuh wo Bangladesh, arphuh le Bangladesh rao pho brao pho East Pakistan se ong tong kho, brao arphuh Bangladesh ha khe ya kho. Khe arphuh wo India rao le brao no tma bo panda wo nangkhruh phi. Brao bai chung ha khongha ni brouh pho ong ya, brao bai chung chalma khe tonglai phimo, India rao le tma bo panda wo nangkhruh mi arphuh wo. Hing khe arphuh wo je abo dei khe nangkhruhmo, abo khe chung abo no khe example rao mai ou alliance hing ye. Tma hing khe chung sraha man bo panda wo, je abo khaukchui tongmo ni bsero chung abo no nangkhruhlai ye plái khe hoihmo. Himba arphuh chung thoi ya ha le pal ong ya brao bai. Taoh pho no Bangladesh le Bangladesh tong ou, India le India tong ou. Khe arphuh wo pairi ye hoihnai nangkhruh nai le India rao pho no nangkhruh yo 1971 wo le. Khe abo dei khe ye bo khe alliance ongmo ni kaukma. Hing khe permanent khe ye pal ongmo khe buktui no hing khe, for example, taoh wo India bai Tripura. Chini Tripura ha pho skang pho le India bai pal ong ya, abo chung joto si ou. Hing khe taoh le tma ong mi chini Tripura no pho India hing ya. Tma mi hing khe, purbe phuh wo 1948-49 bo ni girdo wo, arphuh wo chini raja rao, chini Tripura ni raja rao, brao se merge khe ye India bai pal ongsinai ha, taoh le thoi ya ha ni ksung ha ni no, ksung ksung wo no Tripura le India ni bkhaoh no ong ha, India ni hathái no ong ha hing ye, arphuh wo salai ye, boilai ye, pah ha, mchilai ye, pal ongmo ni baoh panda wo se, taoh wo chung ksung ksung sa ye phai ha, arphuh no Tripura pho India hing ye sini yag ye tong ou. Khe abo dei khe pal onglai thanngmo khe abo khe merge onglaimo hing yag ou. Khe bo TSP bai Tipra Motha pho bo pho keha abo dei khe merge onglai pai thanngmo sei. Himba arphuh taklai ni bo election no chung nai ye nai ha sing khe, taklai yo khe Tipra Motha, Tipra Motha, Tipra Motha hing no gbangma zaga wo candidate bahchalai phi ha. Himba arphuh bo Kanchanpur constituency, 60 constituency wo khe TSP hing ye keha bahchaphi thanng nang kha. Hing khe abo TSP le bro ni phai thanng, Tipra Motha bai se already merge ongpai ye tong ha, pal ongpai ta sing khe ba, Tipra Motha hing se bahcha nai. Khe tma mi TSP pho thaiphlung phung ye aro bahchanai nangphi. Thaiphlung bahchanai rao no cha yag yamo ni kau ye arphuh boro gulma khe sing tongmo ni baoh panda wo sisa ma sam se. Tma mi khe taoh wo jora wo khe chung thangha ong ye, dolha ong ye chung batai ruh ye plái khe nai nang tongmo ni baoh panda wo. Boro chung tingtang khe ong ha sing khe, ro kaso ro kaso khe onglai ha sing khe, jang pho chuh ya, jang pho chuh ya onglai thanng nung hing ye, bo kau no saohthaih ye chung ma sam se, chung khila mailam si ya rao pho. Khe aro mi ang boro wo nrao joto no kauthai song ni mchu ou, je khila mailam kaham khe si tongnai rao no ang kauthai song ni mchu ou. Nrao sasaoh wo choung ye naigra di, constituency keha wo MLA kenoi bahcha maimo ba MLA kenoi ma chámo nrao uaisuh nai de nuh ha. Ba nrao India ni bsing yo nai de nuh ha, constituency keha wo taoh Kanchanpur 60 constituency keha wo, arphuh wo plái ong ye MLA kenoi ma chá mi hing ye sa yagmo ba being chánangmo rao nrao nuh de nuh ha, nrao sasaoh wo choung ye naigra di. Abo jesa khe ong pho ongmai ya. Tma mi hing khe constituency keha wo le MLA keha se ong nai. Hing khe boro wo je khila mailam sinai rao samo dei ha sing khe, Tipra Motha bai TSP bo brao kenoi le pal se hing ye sa tong ha sing khe, Tipra Motha bai TSP se pal tong ha sing khe ba koi public rao le koi bura burchouh lekha pora kroi rao le choungpai no tongnai ha, je no su pho raja no nangkhruh tongmo rao no kau kroi, thaiphlung pho su di, omotoi pho su di, je nai nuhmo se su di hing no salai nai. Himba arphuh, boiboiso plái ong nai le keha se ong ha le koi, MLA ba keha se song ha le sorkar ba. Nrao no kenoi ni MLA le song ya koi, kenoi ni ro constituency keha wo MLA kenoi chá di hing le nrao no le song ri ya. Hing khe song phinang pho no nrao beton se mai ya tong khe koi nrao tma khe phi ni nrao kosto khe ya asuh nrao khaukchui ri samung tangmo nrao ni mungha maimar kroi tongnai keha le, keha le mai no tongnai koi kchangma. Khe abo dei tong ha sing khe, brekhe aro wo MLA kenoi ongmai nai, brekhe nrao ni MLA kenoi thanng pho se brekhe nrao ni kma jama profit tongnai. Khe aro mi boro wo nrao buka khe ye tangphrung di, gada khe tangphrung di, nrao je public bura burchouh khe ye, je abo khila mailam sinai rao kau samo no khna ye mkhrouh mi hing ye nrao bkha khathoi ye ta tonglai di. Taoh ni jora wo tre chung boro gulma khe ye tingtang ong ye tongnaima kroi. Kaham khe ye chung nangkhruh ha sing khe chung kaham khe symbol sapai ye ri yag ha, raja bai khe so ha bagra bai so khe srai srai khe ye sa ye khna ri yag ha. Tipra Motha ni symbol le keha chouh se omotoi. Akhe Tipra Motha ni brouh khe Kanchanpur 60 constituency yo khe Drao Kumar Reang ni bsala Philip Kumar Reang hing ye srai srai khe ye raja se sa ye ri ha. Khe taoh nrao choungpai tong khna, bo brao le laga bung je choung chámo khe kau bano ye sa ha hing ye. Aro mi taoh no sisa proof phnuh ye ri nai, video clip phnuh ye ri nai. Tini yo Gochiram para wo, Gochiram wo aro chini ha bagra bung thanng ye, bung sasaoh srai srai khe sakhouh ye khnarimo video clip nrao sisa khna ye mchi ye nai di, abo nrao khna ye nai di. मैं एक बात आप सबको क्लियर करना चाहता हूं। कंचनपुर में एक ही कैंडिडेट है तिपरा मोथा का, वो द्राव कुमार रियांग का बेटा है। और उसका नाम Khe taoh le nrao srai srai khe khnamai na khna, bung tma ye sa, chini raja, chini habagra bung tma ye sa. Bung samo khe bodei khe se nrao no ang taoh wo sisa Kaubru bai sa ye khnari nai, pabru le nrao Hindi mchi ya phi tongnai. Chini raja, chini habagra khe bung khe Hindi kau bai samo mi, nrao bura burchouh lekha pora kroi rao le mchi ya tongnai, abo ni baoh panda nrao no sa ye khnari nai kaham khe. Bung samo khe bodei khe se, Kanchanpur 60 constituency wo le Tipra Motha khe ye bahchari ye ang toingmo brouh le Philip Kumar Reang no se, Drao Kumar Reang ni bsala Philip Kumar Reang no se, bung no keha se ang bahchari ye toing ou. Akhe Tipra Motha ni symbol khebu nrao joto sning ye laruh di, omotoi symbol bo keha chouh se hing ye bung sa ye khnari ou. Hing khe tre thaiphlung symbol bahcha ye Tipra Motha ni dol hing ye sanai rao no pho no saphi ou bung, je bo thaiphlung pho kma pho hing ye TSP pho thaiphlung pho hing ye sa ye, aini mmung no la ye, bahcha ye tongnai ba dol khaoh ye tongnai, abo bari khe no brao baoh panda wo samung cha ya, brao baoh panda wo abo gothe ya ma no klái ou hing ye bung sasaoh wo sa ye khnari ou. Khe aro mi nrao joto taoh le srai srai khe mchimai na khna ye ang asa khe ou. Aro mi joto nrao khila mailam sinai rao, nrao comments wo hamya hamya khenai rao, chung khila mailam si ya rao no ktunai rao, nrao sisa uaingsouh snam ye nai di, kaham ma khe uaingsouh ye nrao comments rao khelai di. Tma hing khe, ang le, chung le khila mailam le si ya, arpho kauphi sa yag nai le chung le rung ya. Khila mailam sinai rao khe kauphi sa yag nai pho betha khe rung ou, chung khe khila mailam si ya mi, kauphi sa yag nai le rung ya, kaugboibi sa yag nai maha chouh se chung khe rung ou. Aro mi nrao kaham ma khe mchi ye comments rao khe pho khelai di, laga mani khe ye, khila mailam sinai rao bai baha nrao pho tre kauphi sa ni krung khe ong sing tha ya mani khe ye. Hing khe tre ang asuh kau gbang sasi ya, ang asa khe ou nrao kaham ma khe mchimai na khna ye, Tipra Motha ni brouh so le sbo phi, raja bai khe song ye riyagmo candidate so le sbo phi, Kanchanpur 60 constituency ni bsing yo, abo bung sbo, abo brouh no nrao kaham khe si khna hing ye, akhe Tipra Motha ni symbol so le buktui ma phi, abo no pho nrao kaham ma khe simai na khna ye ang asa khe ou. Hing khe tre thai kau je khila mailam sinai joto YouTuber rao no pho ang keha siri ni mchu phi ou. Chung kauphi no asuh sa ni krung khe ong ya mani khe ye kaugboi no salai mi asing khe bari khe ye ham nai. Taoh wo bo ni jora wo le chung asuh kau no sagrouhlai ye ma tang khe tongnaima pho no jora kroi, aro mi keha khe keha chung taoh le bkha keha chouh khe choung nai nang ou, lama tongha chouh no khe nai nuh nai nang ou. Tma hing khe, burdi krungha pho bang burdi lailai thanng asing khe, ba khe jang pho souh ya, jang pho souh ya khe, harbo kuhkhlai sing thoi thanng ou. Khe abo dei khe ong baoh ye, chung chini bumtom kaphi mi pho, talent tongphi mi pho, burdi akhe akhe khe ni rung mi pho, somoi no mchi ye chung abo chini je simo rungmo no tuikhlai ni nang ou. Laga man khe chung nangmo somoi pho ha, nangya somoi pho ha khe ye chung saha sing khe, abo chini baoh panda wo gothe ya ong nai. Khe abo ni baoh panda wo taoh wo ni jora wo chung bodei khe onglai tongnai mai ya. Chung Tipra Motha no support khe nai ha sing khe, raja no chung support khe nai ha sing khe, tini yo pho bung srai srai sa ye khuinang ou, je ang no nangkhruh ni choungnai le, Tipra Motha wo vote ri di, akhe omotoi yo vote ri di hing ye. Khe abo ni baoh panda wo tre boro wo chung jat jat khe atura wo touh di, korat wo touh di, kopimba wo su di, ar khe su di, oro su di hing ye chung boro tre salai tong ni nang ya. Boro wo chung si yag naima le joto je nrao nai ye tongnai rao, nrao sbo no vote ri yag nai hing khe, nrao raja ni candidate no khasouh khe ba raja no pairi ni mchu khe, habagra no pairi ni mchu khe, Tipra Motha abo ong ha sing khe omotoi symbol bo no nrao vote ri ye pairi ye ri ni chounglai di. Khe tini ni video le bo no, bsa ang kau sa phai thing rao ang masuh kau gothe ya ma samo rao tong asing khe nrao khoma khe di, khe tre nrao masuh kau tiri mchumo rao tong asing khe nrao comments box wo comments khe ye ang no nrao siri di. Khe thanngtui thanngtui ang nrao no uchih ma siri phi ou, nrao uaingsouhmo bai khe ye video no share khe di. Video no share khe nrao joto brouh no siri ye rimai asing khe bari khe ham nai. Sbo le gboi, sbo le kauphi, abo rao no nrao kaham khe siri ye, chung brouh keha no nangkhruh nai joto bkha chung siphlailai ye, brouh keha chouh no nangkhruh ye chung keha no plái khe naima khe ye, chung joto ni bkha wo khaphang wo chung bo no silaimai asing khe abo hamnai ongmo ni baoh panda wo khe nrao video no share khelai di. Channel no subscribe khe pho khe ya pho video no le nrao share khe ni ta pau di. Khe chung chih malai phi na tre buskang video wo, tini chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.